Dadeer-saan kmanek ema maluk haree-na'in televizaun GMN, no loron di'ak ba maluk rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu lima tempu Páskua. Ita-nia tema ba domingu lima tempu Páskua maka keta laran taridu kona-ba moris iha loron ikus. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjellu São João, kapítulu 14, versíkulu 1 to'o 12. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba eskolante sira: Imi neon keta susar, imi fiar Maromak, sei fiar mós ha'u. Iha ha'u Aman nia uma fatin wa'in. La hanesan ne'e karik, ha'u sei la hateten ba imi katak ha'u bá hadi'a fatin ba imi. Wainhira ha'u bá hadi'a fatin ba imi, ha'u sei fila hikas mai, lori imi bá hamutuk ho ha'u. Nune'e iha ne'ebé ha'u hela bá, imi mós hela iha ne'ebá. Tomé dehan ba Jesus: Na'i, ami la hatene ita bá ne'ebé, oinsá ami bele hatene dalan? Jesus simu ba nia: Ha'u mak dalan, lia-loos no moris hun. Ema ida la liu karik hosi ha'u, labele bá Aman Maromak. Imi hatene ha'u karik, imi sei hatene mós ha'u Aman. Oras ne'e imi hatene ona, imi haree ona nia. Filipe dehan ba Jesus: Na'i, hatudu Aman Maromak mai ami, ne'e de'it to'o ona. Jesus simu ba nia: Ha'u hela kleur ona ho imi, imi seidauk hatene ha'u? Ema ne'ebé haree ha'u, haree ha'u Aman. Tansá ó dehan hatudu Aman Maromak mai ami? Ó la fiar katak ha'u hela ho Aman Maromak, Aman Maromak hela ho ha'u? Lia hirak ne'ebé ha'u dehan ba imi, ha'u la dehan hodi ha'u an rasik. Ha'u Aman ne'ebé hela ho ha'u, nia mak halo sasán hirak ne'e. Fiar ha'u. Ha'u hela ho Aman Maromak, Aman Maromak hela ho ha'u. Buka fiar netik tan hahalok hirak ne'e. Tebes ha'u dehan lia-loos ba imi. Ema ne'ebé fiar ha'u sei halo mós buat hirak ne'ebé ha'u halo. Nia sei halo boot liután hirak ne'e. Tan ha'u bá Aman Maromak. Maluk sira maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Moris ne'e labele hanoin de'it, ohin han saida, aban han iha ne'ebé. Ohin ukun sé, aban sei ukun tan sé. Ohin manán sé, aban sei manán tan sé. Maibé moris ne'e tenke hanoin katak mundu ne'ebé oras ne'e ita hela, loron ida ita sei husik, no ita sei bá mundu seluk. Mundu seluk ne'ebé ita atu bá, ita na'in sei la hatene atu bá bainhira. Jesus ohin ko'alia ba eskolante sira. Jesus hatene katak eskolante sira sei laran taridu, sei ta'uk wainhira nia husik sira mesak. Tan nia husik sira mesak, nia fó korajen ba sira. Fó korajen ba sira dehan katak ha'u sei bá ha'u Aman. Ha'u sei bá iha ne'ebá. Iha ha'u Aman nia uma iha fatin barak. Se la hanesan ne'e, ha'u la dehan ba imi. Jesus esplika ba sira kona-ba iha fatin ne'ebé nia atu bá, katak iha ne'ebá iha uma barak, i Maromak prepara uma sira-ne'e ba ema hotu. Tan ne'e Jesus dehan, ha'u bá hadi'a fatin ba imi, ha'u hadi'a hotu tiha, ha'u sei mai lori imi bá hamutuk ho ha'u. Imi hatene dalan atu bá iha ne'ebá. Maibé eskolante sira la hatene. Sira sei hanoin hela dalan mundu nian. Tan ne'e mak Tomé dehan, Na'i, ami atu bá oinsá, se ami la hatene dalan? Jesus dehan, ha'u mak dalan. Ema atu to'o iha Aman Maromak hotu-hotu tenke liu hosi ha'u. La iha tan dalan seluk. Imi haree ha'u, haree ona ha'u Aman. Ho ida-ne'e mós sira seidauk komprende nafatin, to'o Filipe dehan, hatudu Aman mai ami, ne'e de'it to'o ona. Tan ne'e ohin ita rona Jesus dehan, ha'u hela kleur ona ho imi, imi la hatene ha'u. Buat ne'ebé ha'u halo, hanesan mós Aman halo. Buat ne'ebé ha'u hatudu ba imi, hanesan mós Aman hatudu ba imi. Imi haree ha'u, imi haree mós ha'u Aman. Ha'u bá hadi'a fatin ba imi hotu. Maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak prepara fatin, kondisoens ba ema hotu. Prepara uma ba ema ida-idak. Prepara fatin ba ema ida-idak, depois de nia remata mundu ida-ne'e. Mundu ida-ne'e, hakarak ka lakohi, loron ida ita hotu sei husik. Ou hanesan São Paulo nia karta ne'ebé dehan, loron ida mundu ne'e ita sei husik. Ita-nia uma iha mundu ida-ne'e loron ida sei sobu. Sei sobu tiha ita atu bá ne'ebé. Wainhira eskolante sira laran-taridu kona-ba ida-ne'e, Jesus mosu esplika ba sira. Keta laran-taridu, keta laran-susar, tanba iha fatin ba imi ne'ebé fiar ha'u. Hosi buat ne'ebé Jesus aprezenta ohin ba eskolante sira, bolu ita-nia atensaun. Katak Jesus Kristu prepara fatin ba ema hotu. Importante ema entrega nia an ba nia. Importante ema fiar ba nia. Importante ema tau konfiansa iha nia. Maibé molok atu hetan uma ida ne'ebé Maromak prepara, ema ida-idak tenke luta. Ema ida-idak tenke haka'as an. Ema ida-idak tenke esforsu an. Esforsu an atu bele hetan uma ne'ebé Maromak prepara ba ema ida-idak. No uma ida-ne'e sei prepara de'it ba ema sira ne'ebé moris moos, moris loos, halo buat ne'ebé di'ak, halo asaun karidade, hadomi ema seluk hanesan hadomi nia an, fiar Na'i Maromak, nia sei hetan uma ida ne'ebé Maromak prepara. No uma ida-ne'e sei la fó ba ema naran ida, sei la fó ba ema sé de'it ne'ebé moris la tuir Maromak nia hakarak. I Maromak prepara kondisaun uma ne'e ba ita hotu. Kondisaun fatin ne'e ba ema hotu-hotu. Ferik ka katuas, ki'ik ka boot, foin-sa'e ka otas ne'ebé boot, mutin ka metan, ema ne'ebé de'it, situasaun saida de'it, moris oinsá de'it, Maromak prepara kondisaun ba ita hotu. Maibé importante ita-nia fiar. Tanba ita-nia fiar, ita sei hetan buat sira-ne'e hotu. Tan ne'e Maromak dehan, sé mak luta to'o iha ikus, nia sei hetan salvasaun. Katak wainhira ita luta to'o ikus, ita bele luta hodi manán ida-ne'e, ida-ne'ebá. Ita bele hadi'a ita-nia moris, ita bele hakribi ita-nia sala. Kondisaun uma ne'ebé ohin Maromak dehan prepara fatin ne'e ita hotu sei hetan. Tan ne'e atu hetan fatin ida ne'ebé Maromak prepara, ema ida-idak tenke haka'as nia an. Buka atu oinsá nia hadi'a nia moris. Karik nia atu tama iha ne'ebá, nia labele na'ok. Nia labele estraga ema seluk. Nia labele oho ema seluk. Ou nia selu ema seluk, hodi oho ema ne'ebé nia la gosta. Kuandu ita halo ba ema, halo aat ba ema, ne'e fiar katak kondisaun uma ne'ebé Maromak prepara ne'e ita sei la hetan. Ita sei hetan fatin ida ne'ebé fora hosi Maromak nia uma rasik. Tan ne'e buka haka'as an iha moris. Maromak nia liafuan ohin fó korajen mai ita. Katak ita la mesak, Maromak sempre la'o ho ita. Ita la'o iha situasaun ne'ebé ita enfrenta. Katak situasaun ne'ebé agora daudaun ita enfrenta ne'e, dala ruma sadik ita. Dala ruma bele halo ita lakon ita-nia fiar. Maibé tau fiar iha Maromak ida ne'ebé fó moris. Kuandu ita tau fiar iha nia, ita sei la ta'uk buat ida. Nia prepara fatin kondisaun ba ita hotu. Prepara fatin ida ne'ebé furak ba ema hotu. Fiar katak ita hotu tau fiar iha nia. Fatin ida-ne'e ita hotu sei hetan. Hein tempu ne'ebé ita ida-idak, Maromak kuandu foti ita ida-idak, fatin ida-ne'e sei hetan, wainhira ita hala'o ita-nia knaar hodi di'ak. Tan ne'e Jesus husu ba ita atu kontinua nia misaun. Misaun hadomi ema seluk. Misaun halo buat ne'ebé di'ak ba ita-nia maluk sira. Misaun oinsá hatene perdua malu. Misaun oinsá atu hatene simu malu. Misaun oinsá atu hatene orienta ema, hatudu dalan ba ema. Jesus sai dalan ba ita hotu atu to'o iha Aman Maromak, ita mós tenke sai dalan ba ema seluk atu sira bele la'o iha dalan ne'ebé loos. Moris ne'e labele hanoin de'it ohin. Maibé hanoin mós loron ikus, wainhira ita-nia matan mundu. Wainhira ita husik mundu, ita tenke husik ho moris sira ne'ebé ke moos, moris sira ne'ebé ke loos. Ita ta'uk kona-ba moras sira ne'ebé oras daudauk iha ita-nia leet. Moras sira ne'ebé mosu iha ita-nia leet. Nu'udar ema ita ta'uk. Maibé hosi Jesus Kristu nia liafuan ohin konvida ita atu ta'uk liu Maromak. Ta'uk liu ida ne'ebé fó moris no nia bele harahun. Ta'uk liu Maromak ida ne'ebé fó moris mai ita ida-idak. Tan ne'e, ita husik mundu ne'e, husik ho moris sira ne'ebé ke moos. Husik ho klamar ida ne'ebé moos. Katak ha'u-nia kondisaun ida ne'ebé di'ak, kondisaun ida ne'ebé la'o tuir Maromak nia hakarak. Uma ohin ne'ebé ha'u rona hosi Maromak nia liafuan rasik, sei sai ha'u-nia horik-fatin iha loron ikus, importante ha'u la'o tuir knaar, ha'u la'o tuir Maromak nia liafuan ne'ebé ha'u rona iha ha'u-nia moris loroloron. Tan ne'e ita reza ba malu, reza ba ita-nia maluk sira seluk, reza ba sira ne'ebé oras ne'e la'o sala dalan, atu sira bele la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Reza mós atu ita ida-idak iha moris, ita bele kumpre ita-nia obrigasaun nu'udar sarani. Atu ikus mai uma ne'ebé Maromak prepara, ita hotu sei hetan, ita hotu sei goza, agora no ba nafatin. Amen.